Jaameŋ, baadiŋolu, ka tenteŋ kotenke. Wooronjaŋo, a ye a tandi ko ɲiŋ aayoo kotoŋo muŋ ti, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. A ko wo le, i maŋ ɲaŋ na ka i la ɲaatonkoo soosoo niŋ waatoo miŋ na a ye a la décisionoo taa fo a pareeta. Bari janniŋ a be décisionoo taa la, ite maarii fanaŋ, i si i la miiroo fo noo le, i ye a soosoo. Foloo foloo, m baadimmaa Omar Jeyte Njabakunda, ka ɲiŋ dinkiraa seneyandi i ma, ka i karandi a la fanaŋ, bayiri tana ti jee, ka ɲoŋ karandi, ŋa wo tara le, wo be tu la le إلى يوم القيامة. Muŋ ne ɲiŋ aayoo ɲiŋ na mafhuumoo ti, muŋ ne ɲiŋ aayoo ɲiŋ kotoo ti, aayoo muŋ ye a loŋ ko i ye wolu naati teŋ. Bayiri foloo foloo Araabu keŋo to niŋ i naata i ko الطاعة sariyaŋo to, muŋ ne الطاعة ti, wo le nooma saataroo kayira kuwo to, muŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kayira kuwolu muumee la bee la cewo. Sawa'an wo mu kayira kuwolu ti muŋ ye a loŋ ko wahiyoo taa loŋ, waranto bankoo la luwaa kuwolu loŋ, a niŋ a tanoolu. Aduŋ ka nooma saataroo ke mansakewolu la, wo le ka bankoolu tembendi, wo le ka jamanoo fanaŋ tembendi. Wo saabu kamma la ka nooma saataroo ke mansakewolu la, wo le ka a saabu tiliŋo ye naa, wo le ka a saabu ɲoŋ kanoo ye naa musilimoolu teema. Wo tanoo mansa soosoo, ko Ustaad Keebu ye a fo a la hutuboo kono ɲaamiŋ, a ka waaliyoo le naati. Mansa soosoo, a ka a saabu le kendemaa ka ke kuriyaa ti, kuriyaariŋo ka ke kendemaa ti. Aduŋ moo bee be wo londiŋ ne cewo. Woto, Ustaad la diyaamoo ka a tandi ko opposition yaa ka fitinoo doroŋ ne naati bankoo kaŋ. Wo kumoo moo te wo bayi noo la. Hani a ye a tara luwaa to, aniŋ démocratie la karandiroo koto, opposition yaa tana ti jee. Bari fo niŋ tana te opposition yaa to démocratie to, wo le be a saabu la niŋ sariyaŋo lonnaa be diyaamu la, a be a fo la ko opposition yaa mu kayiroo le ti, opposition yaa mu kayiroo le ti bankoo ye. Tuma la miŋ na sariyaŋo wo ka muŋ fo, aniŋ démocratie ka muŋ fo, i maŋ ke kiliŋ ti. Kaatuŋ démocratie faŋo kotoo mu muŋ ti, moolu ye wo loŋ ne. I ka a faamuyaa le. Almaniya, wo kotoo muŋ ti, moolu ye a koyindi moolu ma. Démocratie kotoo muŋ ti, wo loŋ ko banku diŋolu, i la ɲantoo, i ɲanta ka a taa le sila wo sila diyaata i ye, aduŋ i ɲanta ka mara i faŋolu la kuwo la, too kenseŋo ye tara mansakewo wo kunna. Sariyawo naata ko hani, mansa maroo mu muŋ ti, wo loŋ a ye mara i la, i ye tara a la kaŋo koto, i ka a la yaamaroo nooma, i ka a la fatandiroo tu jee, ko a naata kiilaa la hadiisoo to ɲaamiŋ, وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك, hani a tara mansakewo ɲiŋ ye i buutee la, a ye i la naafuloo taa, kiilaa ko bula a nooma. Ali hakoo timmandi muŋ be ali niŋ mansakewolu teema. Ali ye ali la hakoo tu jee, itelu ye muŋ nakari, fo ali niŋ nte kiilaa ye beŋ laakira. Ɲiŋ loŋ kiilaa la hadiisoo ti, m baadimmaa Omar. Niŋ a ye a tara ko i ka kitaaboolu kisikisi kende ke, ɲiŋ hadiisoo be koyiriŋ taalibendiŋo muumee la bee ma le cewo, ko kiilaa ye wo fo صلى الله عليه وسلم. I ka a faamuyaa le. Woto dinkiraa ɲiŋ, ŋa a loŋ مفهوم الطاعة, kumakaŋo ɲiŋ koto Araabu kaŋo to, i maŋ wo faham foloo foloo. Taa la mafhuumoo hani saayiŋ Qur'aanoo kono. Feŋ loŋ muŋ ye a loŋ ko ɲinindiroo loŋ muŋ ye a loŋ ko الأساسي، يعني مطلب أساسي في شريعة الإسلام. Wo loŋ muŋ ti, taa kumakaŋo ɲanta Ala ka a fo daameŋ, وأطيعوا الله، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. I ka a faamuyaa le. Jaŋ, mafhumu taa ɲiŋ, i ɲanta ka muŋ faham jee. Foloo foloo, ɲiŋ aayoo faŋo na jiyoo sababoo mu muŋ ne ti? Bayiri jamaa jamaa Qur'aana aayoo, a ka jiyoo le soto, a ka sababoo le soto a la jiyoo to. I ka a fo muŋ ye sababu nuzul, tumandoo waati i be wo fanaŋ kalama, niŋ a ye a tara ko i ka muru kitaaboolu kaŋ. Wo sababu kamma la kutubu tafasir ye ɲiŋ aayoo ɲiŋ, a la jiyoo sababoo naati, a naata في الصحيحين, Bukhari niŋ Muslim, Ibn Abbas la hadiisoo to, Alamaa la duɲaa la a niŋ a faamaa. A ko, Ala la, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. A ko aayoo ɲiŋ jiita jumaa la kuwo saabu kamma la, wo loŋ Abdallah ibn Hudhafa. Saayiboo muŋ ye a loŋ ko, i ka a fo a ye ko Abdallah ibn Hudhafa, ɲiŋ aayoo jiita wo le la kuwo saabu kamma la, m baadimmaa Omar Jeyte Njaaba Kunda. Ɲiŋ aayoo jiita wo le la kuwo saabu kamma la, kabiriŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye a kii ka a bula kele soojaroolu doolu ɲaatonkayaa la. I ka a faamuyaa le. Aayoo ɲiŋ jiita ate le la kuwo saabu kamma la. Fulanjaŋo, muŋ naata في الصحيحين, Bukhari niŋ Muslim, kotenke, Ali ibn Abi Talib la hadiisoo to, ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye wulindiroo ke kele soojaroolu doolu la, muŋ maŋ ke gazwa ti, ka a fo muŋ ye sariya walla, naam, muŋ maŋ ke gazwa ti. Kiilaa sallallahu alayhi wasallam, a naata Madinankoo doo marandi, wo soojari ɲaato, wo soojaroolu le ka a fo muŋ ye ko Madinankoo meŋ ye a loŋ ko Ansaariyoo loŋ. I ka a faamu? A ye i yaamari pour i ye wo Ansaariyoo la yaamaroo nooma. I ye a la fatandiroo tu jee. Kabiriŋ i ye i baŋ ka a la yaamaroo nooma, kendiŋo kamfaata. A ko fo Kiilaa maŋ ali yaamari sallallahu alayhi wasallam pour ali ye nte nooma? أليس أمركم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تطيعوني؟ Fo Kiilaa maŋ ali yaamari pour ali ye nte nooma? A ye wo fo i ye. I ko a ye balaa, i ko a ye ahankay. A ko i ye ko woto ali loo kafu ɲoo ma, i ye loo kafu ɲoo ma. A ye dimba a mala. A ko i ye ali dimba a mala, i ye dimba a mala. A ko i ye ali duŋ jee. Doolu hamita ka duŋ. Doolu ye ɲoo muta, wolu maŋ lafi ka duŋ. I naata taa Kiilaa yaa sallallahu alayhi wasallam. I ye a yitandi a la ko, ɲiŋ de a ye ɲiŋ ne fo, wo saabu kamma la jamaa maŋ duŋ fo dimbaa ɲiŋ faata. Kabiriŋ a la kamfaa talaata, kibaaroo futandi Kiilaa ma sallallahu alayhi wasallam. Kiilaa ko i ye sallallahu alayhi wasallam, niŋ ali dunta nuŋ wo dimbaa kono, ali te finti la jee fo janniŋ alikiyaama looluŋ. Kaatu nooma saataroo wo ka ke muŋ ne kamma? Kuu kendoo doroŋ. Kuu kendoo doroŋ. Jaŋ ŋa loo jaŋ, baadimmaa, pour i ye jee fahaamu, i kana taa a miira ko m be i la kuwo le sembentuyandi kaŋ. Kiilaa le ye a fo ko sallallahu alayhi wasallam, إنما الطاعة في المعروف. Kuu kendoo nooma saataroo ka ke wo le to, kumoo kotoo muŋ ti? Wo loŋ mansa, niŋ waati wo waati a ye yaamaroo ke kuu la muŋ ye a loŋ ko musilimeyaa diinoo ye fatandiroo ke wo la, aduŋ wo kuwo ɲiŋ niŋ moo ye a nooma wo to i la musilimeyaa si tiɲaa. Yaani, ka a naata hadiisoo doo to ɲaamiŋ, a si tara ali bulu Ala maafaŋ na daliiloo la, ko ɲiŋ ye a saabu ŋa a soosoo, wo dinkiraa to mansa maŋ ɲaŋ na ka nooma jee. Niŋ mansa loota ka a yitandi ko ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ jaamewolu ɲanta ka soroŋ ne, saloo maŋ ɲaŋ na ka ke jaamewolu to. Niŋ ntelu ŋa saloolu tu jee, m be kaafiriyaa la, woto ka mansa soosoo wo nte tana ti. Niŋ mansa loota farila kuwolu munnu ye a loŋ ko diinoo la lontaŋ-kaŋolu loŋ wolu ti, a ye wolu kelaa ko wolu maŋ ɲaŋ na ka ke, wo dinkiraa ka mansa soosoo, daliiloo be m bulu wo to le. I ka a faamuya le? Daliiloo a be m bulu wo to le. Bari munnu ye a loŋ ko naafili kuwolu loŋ a niŋ a tanoolu, i ye a je ko niŋ mansa ye fatandiroo ke wolu la. Niŋ mansa misaali fee a ko, lonnaa kaari, ŋa a bayi le jaameŋ kaari ate te kawandoo ke la jee koteŋ. Hani a tara wo lonnaa mu sunna duŋ kewo le ti, ate daa la moolu ye munnu ye sunnoo faham, ka finti ka mansa oppose, muŋ ne ye a saabu a ye lonnaa kaari balandi kawandoo la? Kaatu niŋ wo maŋ tara a kaŋ, jamaa le be a kaŋ. So wo maŋ tara musilimeyaa la tunkuŋolu kono, muŋ si a saabu moo ye finti mansa kaŋ. Fo i se ɲiŋ masala ɲiŋ, i se jee faham. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye n somanti a bee ma. Sabanjaŋo ye a jiibee kotenke. Kabiriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wasallam ye Khalid ibn Walid aniŋ soojaroolu doolu bula, a be wolu kono Ammar ibn Yasir, ka taa moolu kaŋ munnu ye a loŋ ko i ye i baŋ ka tuubi. Janniŋ Khalid niŋ a la moolu be futa la, moo doo naata futa wo moolu ma, ka a yitandi ko Khalid niŋ a la moolu ka naa le, ali si bori. Wolu naata i la feŋolu kafu ɲoo ma, i borita. Wo koolaa Ammar ibn Yasir naata Khalid waliŋ, radiyallahu anhu. A ko a ye, ya Aba Yaqzan, a ye a kumandi wo le. Moo ye, astaghfirullah, kendiŋo doo naata Khalid waliŋ. A ko a ye, ya Aba Yaqzan. A ko a ye, nte de n tuubita le. N seedeyaata ko tooɲaa batu mansa te jee niŋ a maŋ ke Ala ti. N seedeyaata ko Muhammad mu Ala la kiilaa le ti. Bari n na moolu, kabiriŋ i ye ali la kibaaroo moyi, i borita le. Bari nte tuta, n maŋ bori, pour muŋ kamma la, ka a yitandi ko n tuubita le. Fo n na musilimeyaa, fa hal islami nafi'i ghadan wa illa harabtu. Fo n na musilimeyaa, a be n nafaa la le saama baŋ? Niŋ i ko a te n nafaa la, n fanaŋ si bori. Ammar ko a ye ko, naam, bal huwa yanfa'uka. Sabati i be daamiŋ. Kabiriŋ a ye wo fo, a sabatita a be daamiŋ, fanoo keta, i naata Khalid niŋ a la moolu kelendi. Niŋ a maŋ ke wo kendiŋo ɲiŋ doroŋ ti. Niŋ a maŋ ke wo kendiŋo ɲiŋ doroŋ ti. Wo koolaa Ammar ibn Yasir naata a yitandi Khalid la ko ɲiŋ de, kunuŋ a naata le a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ fo n ye, a ye kissa ɲiŋ bee laba a ye. I naata a yitandi a la ko, a ko a be amaanoo le kono, a be lannoo koto, i te kuu ke la ate la. I naata Kiilaa sallallahu alayhi wasallam, i ye Kiilaa kibaari kendiŋo ɲiŋ na kuwo la. Kiilaa fanaŋ ye lannoo dii a la sallallahu alayhi wasallam. Wo koolaa Kiilaa naata Ammar yaamari. A ko a ye, i kana tara moo la yaamari koto. Wo koolaa i ka amaana, i ka lannoo taa moo ye, wo ye a tara a maŋ ke i la maramoo ɲiŋ na duɲoo kaŋ ti, muŋ mu Khalid ibn Walid ti. Ala naata ɲiŋ aayoo jindi, ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ala ye yaamaroo ke ka ɲaatonkoolu nooma. Ala ye yaamaroo ke wo la. I ka a fahaamu ɲaadii? Woto saabu kamma la, ɲaatonkandoo mu ntelu la diinoo le ye a fo, a maŋ ke ntelu ka ɲaatonkoolu suboo le faasaa, bari n ka n na diinoo le seneyandi, muŋ ye yaamaroo ke puru ŋa ɲaatonkoolu nooma, aduŋ ustaas fanaŋ ye a la kawandoo ɲiŋ bee loo wo le kaŋ. Ite ka naa ite ka demokarasii fo, i ka naa i ka politikoo fo, ntelu be diyaamu kaŋ n na sariyoo ye muŋ ne fo ɲaatonkoolu la kuwo to, fa hasib, n be daŋ na wo le to, n te tambi la wo la. Saayiŋ ite ye feŋ feŋ laa wo kaŋ, muŋ mu i la miiroo ti, i la demokarasii miiroo la, i la luwaa miiroo, wo tuta ite bulu. Wo tuta ite bulu. I ka a fahaamu ɲaadii? Wo saabu kamma la ɲiŋ ne kuwo ti muŋ ye a loŋ ko moo lafita ka a seneyandi puru i ye a fahaamu wo ɲaama. Puru i ye a fahaamu wo ɲaama. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala a ye n bee somantaa ɲaama. Wo koolaa, a la nukta woorowulanjaŋo, hakkiloo be daamiŋ kaŋ, a ye ɲiŋ fo ko ustaasi ye a fo a la diyaamoo kono ko a te daa la puru ka patiyoo loo, ka a fo i ka mansa le ajinsi. Niŋ ustaasi ye wo fo, a ka muŋ fo? Sariyaŋo to a te daa la, a maŋ a fo i ye demokarasii to a te daa la, a maŋ a fo i ye luwaa to a te daa la. A ko le sariyaŋo to, ustaasi Kebu ka a fo i ye le sariyaŋo to. Baadiŋo Omar Jete, ŋa a miira i ɲanta ka jee fahaamu le saayiŋ. Sariyaŋo, n ka diyaamu wo le la, n ko sariyaŋo to. Niŋ ntelu la bankoo luwaalu le ye m mara, ali a ke, kaatu luwaalu le ye m mara. N maŋ kuu noo jee. Bari fo wolu be ntelu balaŋ na puru ka sariyaŋo fo moolu ye mimbaroo kamma? Fo i lafita le ŋa sele mimbaroo kaŋ ka luwaalu fo i ye? N maŋ wo karaŋ, n maŋ a loŋ, ŋa sariyaŋo le loŋ. Sariyaŋo to a te daa la, sariyaŋo to a maŋ soto ka a fo ko hizbun mu'aridun siyasiyun. Sariyaŋo to muŋ soto, wo loŋ khariji, wo le sotota. I ka a fahaamu? Sariyaŋo to wo le sotota. Woto, niŋ lonnaa diyaamuta, kawandilaa diyaamuta, moo diyaamuta, muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ sunnoolu la, n baadiŋo Omar Jete, ŋa a miira muŋ ɲanta, wo loŋ i ye a lamoyi niŋ hakkiloo la, i kana a lamoyi niŋ jusoo la kiliŋ. Wo koolaa i ye a lamoyi puru i ye nafaa soto, bari i kana a lamoyi puru muŋ kamma i kana a maarii jaabi le. Niŋ i ye wo ke, i ka kamfaatoo lamoyi le, ite be lafiriŋ muŋ, i lafita ka muŋ moyi, i ka wo doroŋ ne moyi, wo koolaa i ye naa i ye a maarii jaabi. Wo koolaa joint listoo muŋ ye a loŋ ko wo, i ye wolu call, waranto a ye i call ka i ɲininkaa. Muŋ ne ye a saabu a maŋ ustaasi fanaŋ call? Ustaasi fanaŋ ye duŋ raji buŋo to jee, wo fanaŋ ye diyaamu ko ite diyaamuta ɲaamiŋ. Bari a te a ke la, bayiri joint listoo loŋ, a maŋ ke journalistoo ti. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala a ye n bee so mantaa beŋo. Woto, wo seeɲ jaŋ m be loo la wo to, i ye masala fo wo to muŋ ye a loŋ ko a warata i faŋo ti, i maŋ a loŋ ko masala ɲiŋ sariyaŋo to a kummaayaata baake. I ko Ustaas Kebu ka khurujoo muŋ fo, wo loŋ ka finti mansa kaŋ, ali niŋ jooraŋolu ka keloo ke. I ko Gambia duŋ wo nene maŋ soto jaŋ. N baadiŋmaa Omar, ŋa a jiki nuŋ ko ali la yinkaroo ka wara kitaaboolu kaŋ ne, bari i la ɲiŋ dulaa naata a tandi moolu la ko yaarafa i ye i faŋ ŋayibe, ali la yinkaroolu ka dooyaa baake kitaaboolu kaŋ ne, sako ɲiŋ masala baa siifaalu to, munnu ye a loŋ ko hani a tara a maŋ ke wo ɲoŋ masala baa ti. Bari moo wo moo be sunna kuwo to, i be sunna moolu la kitaabu yinka kuwo to, ɲiŋ masaloolu moolu ka sele wolu kaŋ ne. Ka a tandi ko khurujoo yaqtasir bis-silah faqat. Wo loŋ ka jooraŋo sika, khurujoo ka daŋ wo doroŋ ne. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala a ye n bee so mantaa beŋo. Wo masala m be muŋ fo la wo to foloo foloo, lonnaalu la kumakaŋo. Ka a tandi ko tooɲaa mansakewolu hadamadiŋolu le ti. I ka beŋ tooɲaa fee le, i ka beŋ tooɲaa tanoo fee. Aduŋ i maŋ kanta, wala i maŋ tara sitiyooriŋ ko annabiyomoolu. Mansake kiliŋ ti jee muŋ ye a loŋ ko i si a fo a buka mistake. Mistakeolu ka i soto le, jenkoolu ka i soto, tooɲindiri kuwolu ka i soto. Bari saayiŋ muŋ ne kummaayaata wo ti? Niŋ ntelu be baaraɲooyaa la, ntelu muslimoolu. Ntelu muslimoolu muŋ ka n dambeyaa ilal kitaabi wa sunna. Ntelu be baaraɲooyaa la ɲaadii le? Ntelu be baaraɲooyaa la ko Qur'aanoo yaamaroo ka ɲaamiŋ, aniŋ sunnoo yaamaroo ka a la ɲaamiŋ, aniŋ salafoolu ye a faham ɲaamiŋ. N te tambi la wo la, innama ta'atu fil ma'ruf. Bari n se n sabari i la jenkoolu kaŋ, n se n sabari i la tooɲindiroolu kaŋ, a be haraamuyaa la puru ŋa finti i kaŋ demonstration. Wo demonstration ite ko keloo doroŋ noŋ, jooraŋo, n be a fo la i ye hani, ko i ye muŋ fo ustaadi ye, ko ustaadi la kumoo niŋ sawaaboo maŋ naa, n fanaŋ be a fo la i fanaŋ na wo kumakaŋo niŋ sawaaboo maŋ naa. Muŋ mu sawaaboo ti, demonstration muŋ mu khurujoo ti, a ka ke noo tafundoo to le, tafundoo, moo ye a tafundi a sondomoo kono doroŋ. Wo faŋo mu khurujoo le ti kiliŋ. A ka ke noo buloo la le, a ka ke noo newo la le, a ka ke noo hani safeeroo la le, a ka ke noo kumakaŋo la le, wo loŋ newo ti. A maŋ tara dendiŋ jooraŋo doroŋ na abadan. Niŋ moo wo moo ye wo fo, wo maarii mistake ta le, mistakeoo la muŋ ye a loŋ ko a warata. Demonstration ka ke noo kumakaŋo la le. Taa Arab duu bankoolu kaŋ, Imaamu Jalil loota mimbaroo kaŋ siiɲaa kiliŋ doroŋ. I ko mansakaari a be teŋ ne. Duniyaa, wo bankoo bee dunta ɲoŋ to. Muŋ ne ye Suuriya tiɲaa, niŋ a maŋ ke lonnaalu ti munnu ka khurujoo dandi alal hukkam. Muŋ ne ye Libiya tiɲaa, niŋ a maŋ ke lonnaalu ti minnu ka khurujoo dondi alal hukkam? Muŋ ne ye Yaman tiɲaa, niŋ a maŋ ke lonnaalu ti minnu ka khurujoo dondi alal hukkam? Muŋ ne ye Tunis tiɲaa, niŋ a maŋ ke lonnaalu ti minnu ka khurujoo dondi alal hukkam? Aniŋ ɲiŋ banku toomaalu muumee la bee kewo, Sudan, Somalia, aniŋ a tanoolu, muŋ ne ye problemoo dundi jee, niŋ a maŋ ke lonnaalu ti minnu ka loo mimbaroo kaŋ? Bayiri pour ka finti mansa kaŋ ka demonstrationoo ke, moo saba le ka a ke, waranto moo naani. Lonnaa muŋ be looriŋ mimbaroo kaŋ, ate ye a fo, ate te taa, jootewo loŋ, ate te taa keloo la de, a si a fo ali finti ali la mansakewo kaŋ, ali ye kelendi, ate te taa bayiri ate mu jootewo ti, keleŋ. Fulanjaŋo, raji buntonkoolu muŋ mu journalistoolu ti, aniŋ joint listoolu, wolu ye a janjandi. Itelu fanaŋ te taa de, bayiri itelu fanaŋ mu jootewolu le ti. Sabanjaŋo, wolu loŋ maasibe moolu ti, toolewolu muŋ ka kuwo ɲiŋ taa ka a tanfiiri. Wolu ye jooraŋolu sika, ye kidoolu sika, ye taa ye faŋ faa. Moo fuloo muŋ bee ye a janjandi, wolu bee maŋ taa. Muŋ mu journalistoolu niŋ almaamoolu ti. Wolu be siiriŋ noo to, i ka ite bula keloo la. Wo ka a tandi ko itelu la hakkiloo warata ite ti. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala, a ye n bee somantaa bee ma. Woto saabu kamma la, ka finti mansakewo kaŋ, a ka keenoo diyaamoo le. A ka keenoo baaroo le. A ka keenoo tafundoo le. Bari lonnaalu taata i kambendi ko khawarijul qa'da ashad wa akhtar min al khawarijil mutaharrika, yani al musallaha. Khawarijolu minnu be siiriŋ internetoo to, Facebook, WhatsApp, TikTok, Telegram, Instagram, aniŋ a tanoolu, i be mansakewolu la ŋayiboolu safee la doroŋ. Wolu le dangerous ta moolu ti minnu ka kidoo sika ka taa mansakewolu kelendi. N ko fitinoo faŋo ka maamaŋ wo safeeroolu le to. Kullul hawadithi mabdaha min, astaghfirullah, moy, n lafita ka bayitoo muŋ fo, wo nte ɲiŋ doo ti. N lafita ka muŋ fo, wo loŋ ko, kullul masaibi mabdaha min al kalimi. Masiiba wo masiiba ye a loŋ, a ka kumaasee diyaamoo le. Fitina wo fitina ite ye a moyi, a ka kumaasee diyaamoo le la, diyaamoo. Diyaamoo mu problemoo le ti. Diyaamoo mu problemoo le ti. Woto saabu kamma la, moo ka finti noo mansakewo kaŋ a la kumakaŋo kamma la. Moo ka finti noo mansakewo kamma a la tafundoo kamma la. Moo ka finti noo mansakewo kamma a la baaroo kamma la. Moo si finti mansakewo kaŋ a la safeeroo kamma la. Wo bee be baaroo le kono. I ka a faamuyaa le? Ka a ke niŋ tafundoo la. Aduŋ sika maŋ tara wo to ko masiiba wo masiiba bii ite ye a je a foloo ka ke diyaamoo le ti. Fo ka sonno moolu taa ka i jarijarandi, ka mansa la jawuyaa fo, aniŋ mansa la mistakeolu, aniŋ mansa la ŋayiboolu. Ka wo dundi sonno moolu kono, fo sonno moolu bee ye kampa mansa kamma. Moolu ka wo le ke bii. Wo koolaa moolu ye finti, ye murubaalu sika, ye jooraŋolu sika ka taa ka mansa kelendi. Woto niŋ i ko a te daa la ka finti mansa kaŋ i niŋ jooraŋo, i be fintiroo siifaa bee le la, ɲiŋ demonstrationolu bee be wo le kono. Ka flag baa safee, ka taa loo mansa la bundaa to, n lafita ɲiŋ na le, a bee be demonstrationolu kono. A te daa la sariyaŋo to. Ite lonnaa tara la muŋ ye a loŋ ko a ye Qur'aanoo niŋ sunnoo faham, muŋ be wo dandi le, n baadimmaa Omar Jete Njaba Kunda. Alamaa Ala subhanahu wa ta'ala ye n somantaa bee ma. Ka diyaamu mansa la kuwo to, yu'addu khurujan alayhim. Kaatu hadiisoo muŋ naata, hadiisi 70 niŋ feŋ, kiilaa la hadiisoo la, a bee sahihaata, i bee ka a haraamuyaa pour ka diyaamu mansa la kuwo to, aniŋ ka i ŋayibe, aniŋ ka kumalu fo i ma muŋ ye a loŋ ko a te daa la. Niŋ i ye wo kumoolu sumaŋ, niŋ i faa loŋ i te a fo la a ma. Niŋ i bariŋ loŋ i te a fo la a ma. Niŋ i kotoo loŋ i te a fo la a ma. Wo kumoolu i kana a fo mansa ma muŋ ye a loŋ ko wo le maraliŋ bankoo ɲiŋ muumee la bee le kewo. Woto, n baadimmaa Omar Jete Njaba Kunda, moo te wo faham noo le i fee. A naata hadiisoo to muŋ ye a loŋ ko a sahihaata, Ibn Abbas la hadiisoo. A ko, Bukhari niŋ Muslim ye a fintandi. A ko, من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر عليه. Niŋ moo wo moo ye feŋ je a la ɲaatonkoo to, a ye muŋ koŋ, a ye sabari a kaŋ. فإنه من فارق الجماعة شبرا. Moo wo moo ye mansa la jamaa waali ɲooyaa, shibiroo kontoo. فمات, a naata faa, إلا مات ميتة جاهلية. Fo a maarii si faa faaɲaa la, muŋ maŋ ke sariyo la faaɲaa ti. Sariyo la faaɲaa ti. Hadiisi fulanjaŋo naata Ibn Umar la hadiisoo. Wo fanaŋ naata في مسلم. A ko, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. Kiilaa ko moo wo moo ye a faŋ bondi mansa koto, i ko moo maŋ tara marariŋ ite la. Moo wo moo ye wo ke, a je ko ite be fayi le, ite loyal ite la, i be fayi le. Waranto, a ko i maarii si futa Ala ma laakira, daliili te tara la i bulu, daliili faŋo te i bulu. Moo wo moo faata wo ɲaama, wo ye a tara ko a ye a faŋ bondi, a maŋ tara moo la marali koto, a maarii faata faaɲaa la muŋ maŋ ke musilimiyaa faaɲaa ti. Aniŋ wo tanoolu, waatoo te a dii la ka hadiisoolu bee naati, muŋ ka diyaamu ko ustaadu be looriŋ wo hadiisoolu le kaŋ, hadiisoolu muŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko i niŋ sawaaboo maŋ beŋ. I ka a fo kumakaŋolu muŋ ye a loŋ ko i niŋ sawaaboo maŋ beŋ, a be looriŋ ɲiŋ hadiisoolu le kaŋ muŋ siyaata hadiisa 70 niŋ feŋ ti. Woto i fanaŋ ye hadiisa doo naati muŋ be ɲiŋ kumoolu bayi la. Alamaara subhanahu wa taala ye m bee soo mantaa beema niŋ junubi kafaroo. Niŋ m futata jaŋ, n si a fo ko niŋ ŋa kuma wo kuma fo, a loota kesoo kaŋ, wo bota m faŋo le bulu, a bota Ala le bulu, Mansa Baa Mansa Kallankeo. Ŋa feŋ feŋ fo mistake o to, waranto ŋa kuma fo muŋ maŋ laaku, wo mu diina londoo la naasoo le ti, aniŋ hakkiloo fanaŋ na timmabaliyaa dindiŋyaa kamma la. N si a fo Alamaara ye m bee soo mantaa beema, na junuboolu kafar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.